Wan famle we oli liv long eria blong Sokopo bihaen long bilding blong Ministri blong Lands mo tu narafala Jainis stoa long Port Vila, oli fil se hom blong olgeta mo eria blong olgeta hemi nomo sef afta long earthquake blong las manis. Adil Willie i ripot. Wan longtaem residen long eria blong Sokopo, Jackie Town, hemi resem konsen blong hem folem olgeta damej we 7.4 magnitude earthquake hemi mekem long plante long olgeta bilding long Port Vila mo Efate. Town hemi onem wan pis land we hemi stap bihaen long Ministri blong Lands mo foma Planet 107 night club long Sokopo, mo hemi liv wetem famle blong hem. Afta long earthquake blong las manis, long naet nomo oli save stap insaed long haos, be long dei oli mas muv i go aotsaed long wan sef eria from olgeta aftershock we aelan blong Efate hemi stap ekspiriensem yet. VBTC News i stap long eria blong Sokopo long yestede mo toktok wetem Town taem hemi resem konsen blong hem. Wetem nao i stap, oli no sef. Be talem stret se oli no sef. Oli stap ya, hemi no sef nating from ol bilding ya, wan dei i hapen se i brok. Ating bae taem ol famle bae oli save lusum laef blong olgeta long dei i stap kam. So yumi no save samting ya, earthquake ya hemi stap bigman, yumi no save talem se bae i kambak, bae i brok o eniting. Yumi i stap ya, evriwan i stap ya, olsem mifala talem stret se evriwan i lusum hop, oli stap ya. I blok ol wan ples, bae mifala i no save talem se bae mifala i go long wan ples from mifala i no gat ples blong ol. Unless sapos CNDMO oli gat wan ples we oli save muvum ol famle i go stap long hem, bae oli save go stap long hem. Hemi askem ol otoriti konsen blong oli mas dil wetem mata ya kwiktaem. Yumi, espeseli ol lida, wetem wanem hemi stap nao, yumi save se disasta hemi kam long wan taem we yumi no ekspektem. So mi wantem nomo se sapos oli save faenem hariap wan ples blong sevem ol famle blong mifala long ples ya. Hemia i putum fraet long famle blong Town naoia, sapos i gat wan strong aftershock, bambae plante long olgeta famle blong hem oli save lusum laef blong olgeta from i gat plante pikinini mo sam bebi long eria ya. VBTC News hemi save tu se ol otoriti oli bin visitim ol famle ya finis, be kasem tede i no gat eni ansa yet long mata ya. Adel Willie, VBTC News. Don't forget to like and subscribe.